Je ne suis pas le dernier vivant, mais je suis le dernier à me souvenir. Tous les autres ont disparu autrement. Certains ont oublié leur propre nom, d'autres ont fondu dans la brume, mais tous ont cédé. Moi, je suis restée, pas par courage, par devoir. Car ici, à Néma, ce n'est pas la mort qu'il faut craindre, c'est l'oubli. J'ai trouvé le dernier carnet, pas dans une maison, ni dans une école, mais dans une église effondrée, sous les dalles fissurées de la nef. Il était là, entre deux pierres, scellées dans une boîte de fer, couvert de terre, de cire fondue et de mots gravés à la main. Des mots que je reconnaissais, des noms. Léa, Lila, Maxence, Hélène, Jonas, tous ceux que la ville a fait taire, tous ceux que la mémoire avait commencé à effacer. Mais dans ce carnet, leur voix parlait encore. Et moi je lisais. Néma n'est pas une ville. Pas au sens qu'on lui donne. C'est une cicatrice. Un lieu qu'on a créé, non pas pour vivre, mais pour oublier. Tu ne viens pas à Néma par hasard. Tu y es conduit. Souvent, quand tu veux fuir quelque chose, enterrer un souvenir, oublier une faute. Mais ce qu'on enterre ici pousse. Et ce qui pousse finit par marcher. J'ai compris trop tard. Quand les ruelles ont changé de nom sous mes pas, quand l'école m'a montré un cahier écrit par un enfant qui n'avait jamais existé, quand la brume m'a appelé par mon prénom, ils n'étaient pas fous. Ils avaient simplement vu ce qu'il ne fallait pas voir. Une petite fille qui récitait un poème écrit en 1914. Un urbaniste qui a voulu dessiner les rues et qui a fini par disparaître dans une ruelle à son nom. Une institutrice, Hélène, qui croyait pouvoir sauver les enfants et qui a reçu un carnet venu de l'autre côté. Jonas, ce médecin qui pensait pouvoir expliquer la folie de sa fille, jusqu'à ce qu'elle dessine les morts avec des yeux vides. Et moi, je n'ai pas voulu voir, mais la ville m'a montré quand même. C'était une cave, sous une maison abandonnée, derrière un mur qui suintait. Un escalier descendait dans la terre, trop profond, trop ancien. Je suis descendue. Les murs étaient faits de souvenirs, des objets oubliés, des visages effacés, des voix qui chantaient en boucle. Et au bout, il y avait une salle, ronde, parfaite, gravée d'inscriptions qui tournaient en spirale, comme si le langage lui-même essayait de fuir. Et au centre, quelque chose m'attendait. On ne le voit pas d'abord. On le ressent. Un poids, une présence. Comme un chagrin collectif devenu matière. Il n'a pas de visage. Il en a des centaines. Tous flous, tous vides. Comme si chaque enfant oublié, chaque nom rayé, chaque cri non entendu, s'était fondu en lui. Il s'appelait Abarou. Pas un démon, pas un esprit. Un souvenir devenu vivant. Le souvenir de tout ce que nous refusons de porter, de tout ce que nous préférons effacer. Et plus nous oublions, plus il grandit. Je voulais fuir, mais Abarou m'a regardé. Il n'a pas bougé, il n'a pas crié, il a simplement parlé. Pas avec une voix, avec une absence de voix. Un creux dans ma mémoire qui, soudain, s'est rempli. Pas avec des mots, mais avec un souvenir qui n'était pas le mien. J'ai vu un enfant, effacer des registres, rayer des photos, un enfant dont les parents avaient honte, un enfant qu'on n'avait jamais pleuré. Pas parce qu'il était mort, mais parce qu'on avait choisi de ne plus penser à lui. Et j'ai compris, ce n'est pas un enfant, c'est le premier nom qu'on a voulu oublier. Et c'est à partir de lui qu'on a construit Néma, une ville érigée sur l'oubli, un pacte non écrit entre les vivants. Tu peux continuer si tu ne poses pas de questions. Chaque disparition, chaque maison qui n'apparaît sur aucun plan, chaque enfant qui connaît des choses qu'il ne devrait pas savoir, chaque voix dans les murs, ce ne sont pas des accidents, ce sont les cicatrices du pacte.
Habaru n'est pas un monstre, c'est le résultat, le gardien de l'accord, le souvenir de tous les souvenirs qu'on a voulu enterrer. Et moi, j'en ai vu trop. Je ne peux plus revenir en arrière. Depuis ce jour, je n'ai plus jamais rêvé, je n'ai plus jamais oublié. Chaque nuit, je me souviens de tout. Des rues, des visages, des voix, des brumes, des noms, même ceux que je n'ai jamais rencontrés. Je suis devenue leur mémoire, leur refuge, leur dernier écho. Mais je sens qu'il approche. Je sens qu'Habaru me cherche, pas pour me punir, pour me remplacer. Je suis fatiguée. Et je sais que bientôt, je ne serai plus que souvenir à mon tour. Alors je vous parle, à vous qui écoutez, vous qui avez suivi chaque trace, chaque indice. C'est à vous maintenant, car Habaru ne grandit que si on oublie. Souvenez-vous, souvenez-vous de Léa, de Lila, de Maxence, d'Hélène, de Jonas, et même de l'enfant sans nom. Souvenez-vous de Nema, de ces maisons qui bougent, de ces carnets qui pleurent, de ces voix dans la craie. Car tant que quelqu'un se souvient, il ne gagne pas. Et si un jour, dans le brouillard, une ville vous appelle, ne répondez pas. Souvenez-vous et partez.